Людмила Попова салайааччылаах Сырдык ыра фонда ураты оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр көмөлөһөр соруктаах бырайыага биһирэнэн, Россия президенин граннарын фондатынан үбүлэнэн бу күннэргэ Расти этэрээт бырайыагынан Тааттаҕа үлэтин саҕалаата. 2019 сылга тэриллибит Светлана Николаева аатынан Сырдык ыра общественнай көҕүлээһин уонна социальнай өйөбүл фондатын бу бастакы бырайыага. Хара ааныттан бырайыак Таатта оҕолоругар диэн туһуланан, толкуйданан көмүскэммит. Пандемия буолуоҕуттан үрдээх элбэх атын дьоннортооҕор элбэх эрэйи көрдүлэр, реабилитация ылбакка сылдьаллар. Маннык оҕолорго сылга иккитэ, минимум иккитэ, үчүгэйинэн үстэ реабилитация наадатын билэбин. Ол иһин бу проектын көмүскээбитим. Уонна фонд президентских грантов өйөбүлүн ыламмын үлэбитин хаҕалаатыбыт. Үөрэммит бэйэтэ эрэ билэр эйгэтин ылынар, атын дьону тас эйгэни кытта ыараханнык алтыһар 10 оҕо уонна кинилэр төрөппүттэрэ анал идэлээх үлэһиттэр 14 хонуктаах дьарыктарын ааһаллар. Нутрициолог, аватерапевт, нейропсихолог ымпыктаан толкуйдаммыт анал программанан үлэлииллэр. Оҕо доруобуйата төрөппүт ис туругуттан улахан тутулуктаах. Ол иһин барыта били комплексе буолуохтаах. Оҕону эрэ буолбакка, бары тэҥҥэ сылдьан сайдаллар, эмтэнэллэр, ис туруктарын кытта эмиэ улахан киһи үлэлэһэр. Төрөппүттэр даҕаны үлэҕэ бэлэмнэр, бары интэриэстээхтэр, инньэ гынан үлэбит үчүгэйдик саҕаланна. Дьаҥ хааччахтаабыт кэмигэр күн ый кэриэтэ бэйэлэринэн көмөҕө кэлбит эмчиттэргэ төрөппүттэр махталлара балысхан. Маннык уһун болдьохтоох, саҥа аныгы ньыманан оҕо туругун бөҕөргөтөр дьон үөрэхтэрин ылынан, төрөппүттэр үгүһү туһаналлара эрэбил. Бааһа үчүгэй байдык ырытта, сөбүлээтэ. Күн аайы кэлэбит, дьарыктана уонна наһаа сөбүлээтим бэйэм. Уонна бэлин үчүгэй байдык утуйда, ньиэрбинэйдээбэтэ ки. Үчүгэй байдык. Туһаныга диэн эрэнэбин. Бары өттүнэн махталлаах бырайыагы иилиир фонда сайдар кэҥиир былаана киэҥ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Таатта.